Eventonan di e Último Dianan, kapítulo dos, Siñalnan di e pronto regreso di Kristu. Balanan grandi di kandela. E djabièrnè mainta ku a kaba di pasa ei, promé ku mi a lanta, un esena hopi impreshonante a wòrdu presentá dilanti di mi. Mi tabata parse di tabata lantando for di soño, pero mi no tabata ta den mi kas. For di e bentana mi por a mira un kandela teribel. Balanan grandi di kandela tabata kai riba e kasnan, i for di e balanan aki flechanan ardiente tabata bula den tur direkshon. Tabata ta imposibel pa kontrolá e kandelanan ku a wòrdu sendé, i hopi lugánan a wòrdu destruí. E teror di e hendenan no por a wòrdu deskribí. Despues di un tempu, mi a lanta i haña mi mes na kas. Mi a mira un bala inmenso di kandela kai meimei di algun manshonnan bunita, kousando nan destrukshon inmediatamente. Mi a tende un hende bisa, Nos tabata sa ku e huisionan di Dios tabata biniendo riba tera, pero nos no tabata sa ku nan lo a bini asina lié. Otronan ku bosnan agonisá a bisa, Bo tabata sa? Dikon anto bo no a bisa nos? Nos no tabata sa. For di awor padilanti mi ta proklamá kosnan nobo na bo, kosnan skondí ku bo no tabata sa. Ta awor nan a wòrdu kreá i no hopi tempu pasá. I promé ku awe bo no a tende di nan, pa bo no bisa, Mira, mi tabata sa di nan. Bo no a tende, bo no tabata sa. For di tempunan ayá bo orea no tabata abrí, pasobra mi tabata sa ku lo bo a trata ku traishon. I for di bo nansementu bo a wòrdu yamá rebelde. Pa kousa di mi nòmber mi ta tarda ku mi furia, i pa motibu di mi alabansa mi ta want'é pa bo, pa no kaba ku bo. Mira, mi a refiná bo, ma no manera plata, mi a probá bo den e fòrnu di aflikshon. Pa motibu di mi mes, pa motibu di mi mes lo mi aktua. Kon mi por laga mi nòmber wòrdu profaná? I mi gloria lo mi no duna na un otro.